Hello ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Dakemina ripengrang da·alba anga ia minggittam technique-ko skiatna sienga. Ian real fight-o nang·na choligipa kick-rang ong·a. Iako na·a practice ka·e na·a nang·ni self defense-na, nang·ko nang·ni bobil banoba emergency nang·ko doke wata, su·e wata dake dakmiting somoio na·a ia technique-ko jakkalna gita man·gen. Uan skanggipa kick-de uan number 1 kick-de uan slap kick. Ian slap kick, ian powerful kick ong·e re·baenga ripengrang. Ia slap kick-ko na·a practice ka·e na·a nang·ni self defense-na na·a an·tangko jokatna gita man·gen. Ia nang·ni bobil nang·ko chadrapengon na·a maidake na·a slap kick-ko ka·na nanga. Na·a angni da·o skiako na·a niangaibo aro gnigipa kick-ona re·ba, gnigipa kick-de ian low kick ong·a. Ia low kick-ko na·a name dake na·a practice ka·bo, iko na·a ja·o tingsotna gita na·a choligen. Ian gnigipa kick, ian low kick-ba ian powerful kick ong·a ripengrang. Iako na·a ja·pateoba aro ja·gatengoba na·a iko tingsotemna nang·ni bobilko na·a gidilatna gita man·gen. Aro gittamgipa kick-de badane chanchigenchim ong·ode ian gittamgipa kick-de ian turning kick, ia spinning turning kick. Na·a ia spinning turning kick-ko na·a name dake practice ka·bo. Iako na·a nang·ni bobilni skotengo ba pakrio gitoko jeoba na·a iako ia spinning turning kick-chi na·a ka·enba nang·ni bobilko na·a ga·akate na·a katna gita man·gen. Unikode da·o changgipino ge·gipin technique-rangko anga na·simangna skiatgen. Da·alde iakosan na·simangna mesokata, nisoenggipa sakantikon mitela.